Molweni emakhaya. Namhlanje masiphinde sibonane sithetha ngesihobe. Ewe, a poetry isihobe. Okay. Sisaqhubeka nokuphuhlisa isiXhosa. Ndifuna sithethe ngomahluko phakathi kwemibongo nezibongo. Kaloku xa sithetha ngesihobe sithetha ibongo kunye nesibongo okanye izibongo. That's what poetry is about. Nazi ke iindidi zeembongi esinazo. Sineyosiba ebalasele ngemibongo. Yomthonyama ebalasele ngesibongo. Zombini ezi mbongi zifikelwa ngumoyakazi oziqhubela ekuthetheni ngelo xesha ukufika kwawo. Wena wakha wawuva, wena yiba nomfanekiso-ngqondweni xa uvula amanzi etephini esithi gxa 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 gxa. Zifikelwa njalo ke ngumoya. Eyosiba ibhala phantsi wonke lo moya wayo. Eyomthonyama yona iphuma into ngomlomo. Zimbi ku ezinye kuzo zide zilile xa zingenanto ukuthetha kodwa zitshiswa ngulo moya. Yiba nomfanekiso ngqondweni nawe enkonzweni yakho okanye ecaweni ubone umntu ufikelwe ngumoya ekhala engazazi. Ngumoya ongabambekiyo, ongalawulekiyo. Ndifuna ke ngoku sithethe ngezi ndidi zimbini. Ngoku sizawuthetha ngemibongo, emva koko ze sithethe ngezibongo. Umbongo esi sisihobe esibhaliweyo kuhlalutyo Bonki kuqwalaselwa isigama esithile. Eso sigama eso siso esiphuhlisa ukuba ingaba ikhathazekile okanye yonwabile okanye imbolombini imbongi leyo, that is ingaba ikhathazekile. At the same time yonwabile, yiyo le nto sithi mbolombini. Konke oku, yonke into ethethwa yimbongi, yonke intsingiselo idandalaziswa, ibhentsiswa sisigama esikwezi zifobe zisetyenziswa. Nazi ke iindidi zemibongo, ezinye zazo asizizo zonke kaloku zininzi kodwa ndizawuthi gqabagqaba nje ngezi siziqhelileyo sizibona umhla nezolo zisetyenziswe ziimbongi kwimibongo kwiincwadi zazo zepoetry. Udidi lokuqala Sinombongo nkcazo, descriptive poem. Sibe nombongo mbaliso, a narrative poem. Sibe nombongo sikhuzo okanye ke i-elegy, that is elegy ngesiNgesi. Nazo iindidi esizaziyo ezi eziphambili. Andithethi ke ngoosonethi zikhona zikhona neesonethi, zikhona neendumasiso njalo njalo, kodwa okwangoku ndifuna sigxininise kwezi zintathu zixhaphakileyo. Okay, masithathe ke udidi lokuqala. Umbongo nkcazo. Ngumbongo otheni lo okuthiwa ngumbongo descriptive poem? Apha imbongi ichaza, that is, idescribe, ichaza into leyo iyichukumisileyo ngokuyidandalazisa ngesigama esikhethekileyo. Bethunana isenokuba ngumntu, kwakhona isenokuba yinto, that is an object. Masithathe lo mzekelo. Masive apha uNcanywa noSibhula bethetha ngemali. Yinqaba yasezinqabeni, inqwelo-ndlela lula esempumelelweni. Sisitshixo sobomi kubomi banamhlanje. Lihamte nonobenani ongenayo. Hamte yinto empty, emptiness ongenayo. Nkcazo apho apha ngasentla kusetyenziswe isichazo yinqaba. Sisitshixo. Lihamte ukuvakalisa ukuba ayifikeleleki. Inqaba kaloku yinto engafikelelekiyo. Nabafikelelayo kuyo bahamba ebunzimeni, bambi bade baphulukane nobomi. Sisitshixo kuba xa unemali mininzi iminyango evulekayo. Esinye isikweko lihamte, emptiness, xa ungenamali uziva uyinto engento. Zonke ezo zizikweko ezizama ukuchaza nokucacisa ngemali. Okay. Senditshilo ke apha. Masithethe ngombongo-mbaliso udidi lwesibini. Kaloku phaya ngasentla besithe sinombongo-nkcazo, descriptive, sathi sinombongo-mbaliso, masingene kuwo ke ngoku umbongo-mbaliso. Ngotheni lo? Apha imbongi ibalisa ibali elithile. Ndiqinisekile uba nawe ukuyifunda imibongo, ukuzifunde isihobe esinjalo, incwadi yepoetry enjalo, ufumanise uba kukho baliswayo, kungabakho ibali, yazi uba ngumbongo-mbaliso. Injongo kukufundisa. Yiva lo apha. Ndikhethe apha ke sithi isihloko yenza oko ungakungenziwa kuwe. Masive eli bali lalo mbongo mbaliso. Ndoda ithile ineentsiba, esokwenene sona isinana esingaceli ndolala phi mntwini, kuba iintlanti zaziphuphuma, ibhanki ithande ukucandeka, iivenkile zona zingantlanu, izithuthi neenqwelo zingashumi. Apho kulilwa khona yayikho le ndoda imkhupha ngangoko uNonceba ukuxakameza olo sapho lulilayo, that is to support. Yayisaziwa nanguthathatha kwelo cala, wonke umntu ekungqina oko. Isiphene sayo sasisinye, that is imistake yayo, isiphene sayo sasisinye qwaba. Phofu akukho nzwana ingenasiphako. Yayingakutyi ukutya komfihlo, yayihlamba nje izandla kuphela, iqhwithe ukuya kwelo zulu layo. La migca mithathu, ekuhambeni kwexesha wabhubha unyana omncinci, ebulawa sisisukazi sotyatyazo. Zabikelwa zonke izizalwane. Zabikelwa izihlobo nabahlobo. Baphithizela abantu belungisa. Yayingathi litheko kwinkoliso nangona yayililisa kwintlaninge. Ngomhla womfihlo yayiyimbubho. Uyise wayitsho ngezityetyisiweyo kwiinkomo, zibhokhwe, zigusha. Elikhapha ngazo igqibelo lakhe. Yonke loo nyambalala yayilapho. Yazihlamba ngobungxamo inginginya yenjenjiya ukuphuma ngesangokazi, iwushiya unjalo loo mdolomba wokutya okunongwe kwamnandiswa ngezibiliboco. Zafane zeenkamalala iindwendwe, zithe nkebe mekenxe kukumangala. Uthathwe kulaa ncwadi ke kaNcanywa noSibhula. Ithini imfundiso yalo mbongo mbaliso? Ukuba ulindele into ethile ebantwini, qala uyenze nawe. Esa sityebi sendoda sicinge ukuba abantu singabathenga ngokubanika unonceba omkhulu xa kubhujiwe, kanti akunjalo. Intlungu akuyo umntu awumveli ngokumnika ubutyebi, koko umvela ngokudlelana naye. Empathize and sympathize. Masingene kudidi lwesithathu. Khumbula kaloku besithe sineendidi ezintathu endizawuthetha ngazo. Nanku si umbongo sikhuzo. Jonga ke ngumbongo sikhuzo. I-elegy. Imbongi igxwala emswaneni ngenxa yokufa komntu othile kuyo obalulekileyo kuyo ngemisebenzi ethile. Izafobe ezisetyenziswe apha ingakumbi izihlonipho kuba kaloku zizo eziqaqamba kakhulu. Izafobe ezisetyenzisiweyo zenza ukuba bangalilahli ithemba bathuthuzeleke. Umzekelo akuthiwa ubhubhile, kuthiwa uhambile, usishiyile, ugodukile, njalo njalo. Kwakhona imbongi ithetha ngokungathi usaphila lo mntu ubhubhileyo. Kwaye iyakucacisa ukuba ngokufa kwakhe akulahlekelwanga bantu balo mzi kuphela koko ngabahlali bonke engingqini, esizweni, njalo njalo. Kwakhona kolu didi imbongi ithetha ngokungathi umfi lo usaqhubeka nokwenza umsebenzi wakhe ebewenza esaphila emhlabeni. Uzawubona ke ngoku. Nanku umzekelo ndiwuthathe apha ekubhubheni kukaChris Hani. Lala ngoxolo Tshonyane. Liwiliqhaji likrelekrele. Liwiligorha lakucofa imvaba. Bambulela uTshonyane. Awu, walilumzo ntsundu. Latshila izwe lonke lanyikima. Wafunga umntu wayengezelisa kwafumntapha phaya nangaphaya. Wathi bazibhudile izingqi, salila sonke salila, luduma abasibethe lona, uduma olungayiwayo. Njengoba senditshilo, kolu didi kusetyenziswa izihlonipho Liwile iqhaji njengoba ubona phaya, liwile iqhaji, liwile njalo njalo. Kwakhona uyakufumanisa into yokuba ukufa kwalo kaTshonyane akuchaphazeli abakowabo kuphela koko. Ngumzontsundu ilizwe lonke tshitshilili. Awu, walila umzontsundu. Hayi abakwaHani kuphela, hayi abe-ANC kuphela, kodwa ngumzontsundu wonke. Latsho ilizwe lonke, latsho ilizwe lonke, lanyikima. Yiva esasibaxo sisetyenziswe phaya njalo njalo. E-e, ena besendithethile ngolaa gqithiso osasibaqo. Qaphela le miqolo. Isibaxo eso sibonisa indlela ezithathwe ngayo iindaba zokubhubha kwalo kaTshonyane. Awu, walila umzontsundu, latsho ilizwe lonke lanyikima. Ngumbungu Sikhuzo lowo. Bendithetha ngemibongo, ngoku ndiza kuthetha ngodidi lwesibini, izibongo eziya zenziwa yimbongi yomthonyama. Apha kubhekiselelwe kwizibongo zamandulo, apho imbongi ibidanduluka ibonge enkundleni, ibibonga inkosi, ibonga iziganeko ezibalulekileyo ezaziwayo, ibonga amatheko athile neziyunguma ezithile esizweni, njalo njalo. Apha ke kolu didi imbongi nendlela eqala ngayo hoyina, oko kukuthi anindihoyi na? Awu! Iyawutsho xa ikhathazekile, mhlawumbi izinto zingahambanga kakuhle, mhlawumbi kukho obhubhileyo. Imbongi ayisuke iphele nje isibongo sayo, inendlela ephela ngayo. Ncincilili. Ezinye ndeerham, ezinye tshitshilili. Nazi ke iimpawu ezigqamileyo kwizibongo. Ekubongeni kwayo iyawubonakalisa, iyathetha ngomnombo walo mntu ibonga ngawo. Yinto kabani le? Yintombi kabani le? Ozalwa ngubani kabani kabani? Okwesibini, iyasinika inkangeleko yalo mntu. Ingaba ngumntu omfutshane okanye ngumntu omde? Ingaba ngumntu onciphileyo, obhityileyo, okanye ingaba ngumntu omkhulu ngesithombo? Kwakhona umsebenzi wayo siyawuxelelwa nalapha, ebesenza ntoni esaphila lo mntu ubongwayo. Kaloku mamela izibongo ezinje akubongwa nabani na, kubongwa abantu ebebebala ababalaseleyo ngemisebenzi ethile. Jonga kwimbumbulu yesine, izitanza, that is iivesi zazo zesibongo azilingani. Zingaba zihlanu, isitanza singaba nemigca emihlanu, imigca esibhozo, imigca elishumi, njalo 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 njalo. Luhlobo olume ngalo, esime ngalo esi sibongo. Kwakhona xa kubongwa inkosi, nokuba ngumntu omnyama ke, umntu omnyama sithetha ngomntu ongasiyo inkosi, kusetyenziswa amagama ambaxa, that is izikweko ezijonge ekudaleni umfanekiso-ngqondweni walowo ubongwayo ukuba ungumntu onjani na. Jonga umzekelo, Zanokhanyo, Dalibhunga, njalo njalo. Naku umzekelo, ndicela sithathe umzekelo apha. Yiva xa kubonga uMandela apha kuthiwa ilizwe liyashukuma. Iintlambo zonke ziyaxokozela, iintaba zonke ziyadidizela, izizwe ezikhulu zimangalisiwe. Kuba izizwana ziyagqoshalaza, ziyaqhashambula, ziyabhinyalaza. Inene ilizwe liyashukuma, inene ilizwe liyashukuma. Azwe liyazu, azwe liyashukuma. UZweliyashukuma ngumdaka kaMandela, umdaka onobomi wakwaSokhawulela, kwaDlomo Mdlanga, kwaNgqulomsila, ingcangxose ehamba ngamadolo yakwaHala, intsimbi edlezinye yakwaNdaba, ukhala mqadi wafa intsika, umtyondindilili waseMantandeni. Uthathwe kuOpolani noMtuzekelo njalo njalo. Uyeva into yokuba iyachazwa, uyachaza umnombo wakhe, uyachaza inkangeleko yakhe njalo njalo. Apha ngasentla sisibongo esenziwa nguDLP Yalimanisi ebonga uMadiba. Khawubone izibaxo ezisetyenziswe kwesa stanza 1 ukudandalazisa intlonipho ayifumeneyo lo ubongwayo. Uthetha ngeentlambo, ukuxokozela kwazo, iintaba ziyadidizela kaloku kuba zibona lo mfo. Hayi kaloku sisibaqo zonke ezobethunana njengoba uqonda, kodwa uzama uphuhlisa ubukhulu nobungangamsha balo mntu njalo njalo. Nomnombo wakhe siyawubona phaya, uyanikwa ewe umdaka kwaMandela, wakwaSokhawulela, wakwaDlomo, wakwaNgqulomsila, kwakwaHala, kwaNdaba, uKhala njalo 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 eMantandeni. Bekunjalo ke, kodwa ndifuna ukugqiba ngelithi xa kuthethwa ukugqiba ngelithi xa kuthethwa ngesihobe, that is a poetry, sithetha ngeendidi ezimbini. Sithetha ngezibongo ezenziwa yilaa mbongi, kwakhona siphinde sithethe ngemibongo leya ibhalwe yilaa mbongi yosiba. Enkosi, ndetshitshilili nam ndaxela laa nkwenkwezi.